pretnje batinama pred milionima, za drugarke brutalno zaratile. Tokom emisije pitanja novinara došlo je do peckanja između Marijane Zonić i Viktorije Mitrović, koje su zaratile zbog Marka Osmakčića. Marijana, da li se ti osjećaš kao neko ko uvek izvuče deblji kraj? Pitala je novinarka. Ranije da, više ne. Pričala sam sa Markom. Mislim da je to rešeno. Odgovorila je Marijana. Ako treba prebiću i tebe i njega, dobacila je Viki. Više je se ne plašim, ja sam tužbu pokrenula, nisam klošar kada se ovde turčem. Reagovat će ko treba da reaguje, ona pokazuje ko je i šta je, ja pokazujem sebe, dodala je Zonjićeva.